Tere hilisõhtust, head jalgpallisõbrad! Sarajevo Košovo staadionil peeti eile hilisõhtul 2000. aasta Euroopa meistrivõistluste 9. alagrupi valikmäng Bosnia-Hertsegoviina ning Eesti ja järgneva pooltunni jooksul näitame videokokkuvõtted sellest mängust. Mõlemad meeskonnad on 9. valikgrupis pidanud ühe kohtumise ja mõlemad meeskonnad on selle mängu võitnud. Eesti alistas Fäärisaare tulemusega 5-0 juunikuus ja Bosnia-Hertsegoviina võitis Fäärisaari 1-0. Kohtumist Sarajevos jälgis 21 000 pealtvaatajat. Ja enne kohtumise algust mõlema meeskonna hümnid. Bosnia-Hertsegoviina ja Eesti kohtumist vilistas väljakukohtunikuna Charles Agius Maltalt. Kohtumise eel oli aga Eesti jaoks tähtsam küsimus väravahta Mart Poomi tervis. Eelmisel õhtul treeningu järgselt kerkinud palavik oli hommikuks asendanud liigmadala temperatuuriga. Meeskonnaarsti Gunnar Männiku ja Mardi ühiste jõupingutuste tulemusena saadi aga Poomi tervis siiski niivõrd korda, et peatreener Teitur Turdason otsustas mängueelisel nõupidamisel Eesti parima jalgpalluri algkoosseisus platsile saata ning Eesti mängis siis Bosnia-Hertsegoviina vastu järgmises koosseisus. Väravas Poom, kaitseliinis Kirs Reim Oklov-Simpson ja üle pika aja võis väljakul näha ka siis Urmas Roobat Eesti koondise eest mängimas. Poolkaitses olid Kristal Smirnov Alonen ja Terehov Alonen nihkus siis vasakkaitsja kohalt keskele poolkaitsesse Smirnovi kõrvale ja ees rünnakul tuntud paar Ooper Zelinski. Meie vastane Bosnia-Hertsegoviina mängis meie vastu järgmises koosseisus väravas Dedic, kaitseliinis Hibic, Varesanovic ja Konic ning poolkaitses Mujja, Katana, Halilovic, Kapetanovic ja Saliha Minšis ning ees rünnakul Sergei Barbares ja Elvir Balic. Bosnia mängis siis süsteemis 3 kaitsemängijat, 5 poolkaitset ja 2 ründajat. Mart Poomil selles mängus tööd jätkus ja olgu öeldud, et Bosnia-Hertsegoviina peatreener on Djemadalin Musovic. Bosnia-Hertsegoviina meeskonnas mängivad enamus mängijad välismaa klubides Sergei Barbares, näiteks Dortmundi Borussias ja Elvir Balic Venerbahes ja olgu ette öeldud, et number 11 all mängiv Elvir Balic tekitas meie kaitseliinile ja Mart Poomile kõige rohkem peavalu. Saliha Mandic mängi Müncheni Bayernis, Hibic Sevillas ja Konic Monakos, nii et Eesti vastas oli väga kogenud meeskond ja Elvir Balici senderdus sinna meie karistusalasse Katana, pikk soolorünnak ja siit läheb pall üle otsajoone Urmas Rooba jalast. 21 000 pealtvaatajat nõudsid oma meeskonnad kahtlemata väravat, aga Eesti meeskond eesotsas Mart Poomiga mängis esimesel poolajal väga hästi.
Ja Urmas Kirs, kes siis AC Milani vastu lõi FC Flora klubi eest värava, üllitus ka eile küllaki tihti rünnakutele, kui siin püüdis selle palli Bosnia-Hertsegoviina väravaht Dedic. Teitur Durdason, mees, kes on siis juba 3 aastat olnud Eestimaal juhendamas siis FC Flora ja ka Eesti koondist ja on seda teinud väga hästi. Kui väga vabalt lastakse nüüd Bosnia-Hertsegoviina ründajad meie karistusalasse ja taas siis Katana sööt paremale ja lõpuks siis Mirnov mängis seal määruste vastaselt ja trahvilöögi õiguse teenisid nüüd Bosnia-Hertsegoviina mängijad Barbares ja Balis on siin palli juures ja see tugev löök maapõrkega läks väravast meie õnneks mööda ja löögi autor oli siis Sergei Barbares, kes mängib siis Dortmundi Borussias. Taas rünnakul Bosnia-Hertsegoviina. Bosnia-Hertsegoviina on väga jõuline ja kiire meeskond. Bosnia-Hertsegoviina asub FIFA edetabelis 97. kohal, Eesti on 96. nii et FIFA edetabelis on Eesti astme võrra Bosnia-Hertsegoviinast kõrgemal, aga see tabeli seis ei anna siit mingit tunnistust, näete ise. Taas on Bosnia-Hertsegoviina rünnakul ja taas kord pidi siis Eesti parim jalgpallur Mart Pooma meeskonna halvimast päästma. Urmas Rooba. Alonen. Ja võetakse puhtalt nüüd pall ära. Katana. Ja sööt paremale äärele. Barbares ja ei jõudud siin number 11 Elvir Balic pallini, sest Mart Poom jooksis õigeaegselt väravast välja ja Poom selle palli püüdis. Väga hästi on mänginud siis Mart Poom, Inglismaa Taubi County väravaht, kes tõsi küll selle hooajal siis Inglismaa meistrivõistlustel ei ole tervise hädatõttu veel platsile saanud. Küll on taga platsil Sarajevos ja Poom mängib täna väga hästi. Käib mängu 26. minut ja Eesti teenib siit nurgalöögi, mida läheb sooritama nagu ikka Marko Kristel ja Andres Ooper on seda palli püüdmas. Ooper saab peaga löögile ja lõi posti ja sealt lükkas Muidža väravajoonelt palli ära ja veel kaugelt tulistas värava suunas Martin Reim. Aktiivselt mängib Eesti 26. minutile. Näete ise, et õnn ei soosinud praegu Eesti meeskonda. Ooper saab löögile, lööb efektselt peaga ja lõi värava posti. Suurepärane võimalus Eesti meeskonnal minna siis Sarajevos 21 000 pealtvaate ees kohtumist 1-0 juhtima Euroopa meistrivõistluste 9. valikgrupis, kui Sarajevos on siis vastamisi Eesti ja Bosnia-Hertsegoviina. Ja sel hooajal jääb veel Eesti meeskonnal pärast seda kohtumist 2 välismängu 10. oktoobril Edinburghis Šotimaa vastu ja 14. oktoobril Tšehhi vastu. Keskväljakul kombineerib Bosnia-Hertsegoviina meeskond. Ja Reim, kes teedab juba mitmendat mängu järjest keskaitsja rolli asendades Marek Lemsalut sai siis palli enda valdusse ja Eesti rünnak jooksis siin liiva. Smirnov ei saanud seda palli kätte kui Barbares. Mees, keda jätkub siis kõikjale, võitles palli Bosnia-Hertsegoviinale ja Mart Poom taas püüdis selle kõrge palli. Zelinski, Kristal, vasakult on vaba Ooper. Ooper jõudis pallile, ei jõudnud, aga siit tuli värav ja oma värav mängu 29. minutil. Dedic sooritas selle löögi otse vastu oma kaitsemängijad. Ja Hibici löögist läks Eesti meeskond Sarajevos kohtumist 1-0 juhtima. Meie õnneks juhib Eesti ja Eesti näete 3 lippu lehvivad seal Sarajevo Koševo staadionil, kui Alonen peatas seal määruste vastaselt Bosnia-Hertsegoviina rünnaku ja trahvilööki läheb nüüd sooritama number 11 Ervil Balic. Istanbuli Venerbahe mängija, kes seni on siis eestlastele suurt peavalu valmistanud ja madal löök. Pall jääb nüüd Bosnia-Hertsegoviina valdusse. Jas, Terehov lükkas seal palli üle otsajoone.
ning taas on siis palli juures Balic. Mart Poom täna ei eksi. Kristall lõikas selle söödu vahelt ära, viib kiiresti Eesti meeskonna nüüd rünnakule. Kas jõuab Kristall pallini, ei jõudnud enne keskaitsja Varesanovic lükkas selle palli oma väravahile Tedicile. Ja Tedic tegi siis väga rumala vea 29. minutil lüües siis, või lastes lüües siis omal meeskonnal oma värava. Ja Eesti juhib esimesel poolajal seda kohtumist 1-0. Andres Ooperil on olnud siis mitu võimalust selles kohtumises. Kristall, diagonaal sööd sinna ette. Terehov, Sergei Terehov, väga hästi mängib Terehov siis FC Flora ridades ja ka Eesti koondise eest vasak poolkaitsja. Ja nüüd teenib siis number 2, Sead Kapetonovic, kollase kaardi. Eestlased mängisid trahvilöögi kiirelt lahti. Oklov Simpson. Ja eestlastele vilistati selles seisus suruseis. Ja taas kiirrünnak nüüd Bosnia Herzegovina poolt. 7 minutit jääb esimese poola ja lõpuni. Väga nähtavalt mängib number 11 Elvir Balic. Ja Bosnia Herzegovina fännid on tõusnud püsti, sest oma meeskond on ju jäänud 0-1 kaotusseisu. Eestiga siis ühes alagrupis mängivad veel Šotimaa, Leedu, Tšehhimaa ja Fääri saared. Ja siin oli äärekohtuniku lipp üleval. Vilistati sulu seis. Samal ajal siis mängisid Leedu ja Šotimaa ning mängisid 0-0 viiki. Täna toimus aga Tšehhimaa ja Fääri saarte kohtumine ja Tšehhimaa sai siit väga raske võidu siis lüües ainsa värava 6 minutit enne kohtumise lõppu. Pavel Nedved oli selle värava autor ja Tšehhimaa eelmist Euroopa meistrivõistlust hõbemedaliomanik sai siis esimesed 3 punkti. Sarajevus käib aga Bosnia-Herzegovina Eesti esimese poole viimane mänguminut, number 10. Hasan Salihamic alustas seda bosnialaste rünnakut, aga meie õnneks ei lõppenud see väravaga ning väljakukohtunik Charles Agius Maltalt vilistas esimese poole ja lõppenuks ja vilistas selle lõppenuks seisult 0-1 Eesti meeskonna kasuks ja esimese poole ametlik protokoll siis oli äsja teie ees. Nukralt istuvad Bosnia-Herzegovina fännid. Nende meeskond on jäänud neile üllatuslikult 0-1 kaotusseisu, sest meeskonna peatreener Djemadalin Musovic on öelnud pärast 1-0 võitu Fääri saarte üle, et sellest alagrupist tahame me kindlasti edasi pääseda, kuid Eesti esitab bosnialaste vastu siis Sarajevos väga südi partii ja käib teine poolaeg ja number 11 taas aktsioonis Elvir Balic, selle tugeva trahvilöögi aga Mart Poom püüdis. Barbares kuidagi rahulikult ja kergelt lastakse bosnialased meie värava suunas ja Mart Poomi hiilge tõrje päästis siin oma meeskonna. Alonen lükkas palli karistuselast eemale. Number 4, Mohamed Gonic, meeskonna kapten, siis võitas selle palli Bosniale tagasi. Ja taas Bosnia ründab. Ja Bosnia ründab maruliselt Kapetanovic paremalt äärelt. Väga tihti lühitub siis see poolkaitsja rünnakule. Ja taas Kapetanovic, senderdus, aga selle püüab Poom. Bosnia-Herzegovina jalgpalli tugevusest räägib ka fakt, et eelmise aasta maailmameistrivõistluste valiksarjas saavutas Bosnia 3 võitu. 2 korda alistati Sloveenia, esimesel korral 2-1 ja teisel korral 1-0 ning
üle õnnestus mängida ka Taani meeskond suures korraliselt 3-0, kui kaks väravat lõi Elvir Bolic ja ühe Edin Mujci. Nii et Bosnia on väga tugev vastane ja seda enam väärib imetlust just Eesti meeskonna südi partii selles kohtumises siis võõrsil Sarajevos Bosnia-Hertsegoviina vastu. Ahlov Simson ei saa palli enda valdusse, Urmas Kirss. Enne on päral Mujca. Urmas Robadevisit audi sisse viskati Rehov. Oper. Roba võitles seal palli korraks Eestile tagasi. Alonen viib mängu paremale, kus on Marko Kristal. Kristali poolt väga hea söötu. Andres Ooperile. Ooper saab löögile. Ei saanud enne. Ja tõmmati ta pikali ja number 4. Konič mängis seal hästi. Konič mängib siis AS Monacos. Sevilla, Monaco, Venerbahce, Dortmundi, Borussia, Müncheni, Bayernis. Need on siis klubid, kus mängivad Bosnia-Hertsegoviina jalgpallurid. Ja meil on ainuke välismängija siis Mart Poom, kes mängib Inglismaa Premier League'is Derby County rivistuses. Alonen. Terehov. Ei jõudnud Terehov pallini. Üllatavalt südi ja sitke partii on esitanud Eesti meeskond Bosnia-Hertsegoviina vastu, kuid väga kergelt lasti nüüd Bosnia rünnakule ja paremalt äärel siis Elvir Balic oli see mees, kes sooritas selle löögi ja saab Bosnia-Hertsegoviina järjekordse nurgalöögi. Lühidalt mängiti seekord lahti Balic. Kristali löök siit ebaõnnestus, pall on Eesti karistusalas ja Balic lööb oma 2 meetrit väravast mööda. Kui järjekordne situatsioon nüüd omakorda Bosnia-Hertsegoviina väraval ja Tedic jooksis õigeaegselt välja ja kiire sööt vasakule, kus on Barbares. Terehov leitas selle söögu vahelt ära ja taas viib siis Terehov Eesti meeskonna rünnakule aktiivselt ja ohtlikult mängib siis meie vasakpoolkaitse Terehov ja teenib siit nüüd Bosnia-Hertsegoviina mängijale kollase kaardi, kui trahvilööki läheb sooritama meeskonna kapten Martin Reim. Reim on väga hästi saanud hakkama keskkaitsja kohal ning Martin Reim praktiliselt igas mängus teenib kõrgemad hinded nii jalgpallispetsialistide kui meeskonna kaaslaste poolt. Taas kiirrünnak siis Bosnia-Hertsegoviinalt. Ja meie õnneks ei saanud siis korralikult Bosnia ründajad end löögile mängida, aga paremalt äärelt Kapetanovic viib Bosnia rünnakule. Barbares ja Viktor Alonen tõmbas siin Bosnia-Hertsegoviina poolkaitsja oma karistusalas pikali ja näete ise, et bosnialased õnnitlevad üksteist selle tembu eest, sest siit sellest olukorrast teenis Bosnia-Hertsegoviina penalti ja Barbares selles olukorras ei eksi. 75. minutil Barbares viigistas mänguseisu 1-1. Bosnia-Hertsegoviina oli saanud oma tahtmise. Tugev surve lõpuks kandis Vilja ning teenitud penalti järel siis saavutati viigivärav 75. minutil. Kahju, et Eesti meeskonnal ei õnnestunud siis oma väravat puutumatuna hoida, kuigi Mart Poom andis selleks suure panuse, aga eks ka kohtuniku vile on täna soosinud koduväljaku meeskonda, kui Kristal teeb selle nurgalöögi. Ei saanud aga Ooper siin peaga end löögile mängida ja taas see number 11 Elvil Balic. Ei sööda keskel oma mängile otsustamise lüüa ja lööb. No vähem kui meeter läks see pall väravast mööda. Väga ohtlikult mängib Elvir Balic. Bosnia-Hertsegoviina meeskonna põhijõud ja põhimootor selles mängus Eesti vastu. Ja Mart Poom teeb siin taas imetõrje. Saab õnnitlusi meeskonna kaaslaste poolt. Ühe värava siis Poom on sisse lasknud ja selle 11 meetri karistuslöögist, aga väga palju. 5 korda on saanud siis
Balic Poomi vastu end löögile mängida ja kõik viis korda on siis Poom tõrjunud Balici ohtlikud löögid. No siin songleeris nüüd väga pikalt Dedic. Kahjuks ei lasknud ta palli kätte vahelt lahti ja taas kiirrünnak nüüd Bosnia-Hertsegoviina poolt. Käib juba 46. mänguminut ja Bosnia tahab siit võitu saavutada. Eesti on kinni ühes punktis. Ja Mart Poom taas. Ei ole rahul Poom praegu kaitseliini tegevusega, kui see laajavus on alanud ka tugev vihmasadu. Veel teenivad siis Bosnia-Hertsegoviina mängijad siit trahvilöögi. Ja lööki läks sooritama Balic ning Poom püüab selle palli. Tulemusega 1-1 eile see Rajevos mäng lõppeski. Mirsad Hibic lõi 29. minutil oma värava ning Bosnia-Hertsegoviina viigistas 75. minutil Sergei Barbaresi penaltist.